Belaino kaisa lachima singsa tei uanama singsani koktwma chini thani phai sopaikha. Abo wngkha bo bahai norok jotono sai mano, yaksi bodol, je yaksi bodol chini amani kok, Kokborok kok, 1978 o Tripura hasteo puila phaimani pore borok 1979 o o Kokborok kokno chini government language hisabe swikriti rwmani ba abono accept khlaijakmani o yaksi bodolni jorao. Aphuruni simino twrwk twrwk khlai school college rogo chwng Kokborok subject o twi kwbangma chini, even tabuk MA phano abono twi khlai tongmano, pori tongmano. Kwbangma jorao Kokborok ni script no twiwi kok banglai tonglaimani jora ba controversy tongmani jorao phano se yaksi bodolni jorao at least je student Roman bai phano, Bengali bai phano, je babe duita script no accept khlaiwi naharwi no borok school rogo, college rogo exam rogo rwi tongo ba borokni ichha khe swi tongo. Tei khe uanama singsani kok wngkha, miyago lai thangjak salo class 12 ni language group ni exam tongmani. O exam o chwng nukjak kha, bishes khlai duita school je Kakrabon tei Ompi, o duita examination ni center o je uroni HM borok sawi rwo jara exam rwnai rokno strictly babe je borok Bengali script bai ma swinai. Tei abo hai to aswk 25 bochor ba dirgho jora no yaksi hapang tongphuru abo hai to kunu school ni ba kunu jaga abo hai patimung rok kintu nukjakho. Khe o kwtal hapang phaimani pore abo hai rok patimung rok nukjago. Vidyajyoti prokolponi mungwi Kokborok subject no bad khlai rwnani chesta khlaikha. Chwng busuk protest khlaikha TSU, aboni protest khlai chwng abono mankha. Airport o Kokborok bai saklaimani mwthagwi rikha. Abono bo chwng selengwi tongo, protest khlai tongo. Phiya khe ba o tabukni hapang busuk jora twi chini amani kok je Kokborok kokno borok hamjagwi tong, abo tei isa borok proman rwi rwkha. Tamoni hinkhe kwbangma abo hai student jara English medium ni simi belong khlainai, borok miyago exam rwna thangphuru borok abono kaham khe swi si maya kha. Tamoni khe puilani simi saklaimung kwrwi atwi hai exam hall o habwi se atwi khe saklaio. Hingkhe chwng koinai TSU Central Committee ni wngwi abo tribbo chwng birodita khlaio, abo ninda jano, dikkar jano, abo hai gothona no je pura odhikar tongo, tabuk generation change wngwi tongo. Chwng chini jorago bo je babe Bangla Roman duita script baino chwng je swimani je odhikar tongmani, odhikar jate rwna wngthok, karon abo kunu TBSE board ni simi bo officially saklaimung kwrwi hinkhe tamoni bagwi borok abo hai khlai, je e khlainai o khoroknwini against o bo chwng jara nai tongnai yaksi hapangni bodolni thani ba yaksi hapangni bodolni thani je abo hai wngyokho, tabukni je hapang tongnai o hapangno chwng borokni against o strictly action naharjakna bagwi bo chwng TSU Central Committee ni wngwi chwng koboknai, jodi abo hai wngya hinkhe phainai salo.